tonga masani ka tonga heilala o wano atafido i whangmari ko ni ko whawhe ia tare kita pule le o ko ia o pot ngau e tak mamata kene whai ha taldari o modoru o mo iheni he holo whamanato kunsalo te mo modoru mo mea mai ngalo ea o whawhe ia sione fina o moala mafi ko whakatulo atu he ko lawe i tau i he ngalu ea ko whakatapu ki loto tatau pai mo e otu laini top tapu ko kore ke u whanga he tala malu kakato i whanua ka whakahoko i whatongia e lea taitari o e whiawhini ko kore ke whakafufuka i heni a ekbilista o e pot ngau e tak mamata mwhaweba tonga e beke ngai ngau angalalahi ona pol se misika ka mai ne pot ngau e Pepe foki ki he komiti o nau toka ngai mo nau whakalere proklama wiki hei lala u afta fitu. Atu hena no taitaile rei ki mautolu. Taitaile rei ko e ekbilista ako, ka mo ako ngā awe, ona pol pensiman fifita. O mau fia i o mea mai he whiawhini ke whakalangi ai kātoanga mo i maalari koe ni o e pōni. Ko tui o mea i he tonga kotoa, ko e pureanga koe ni koe nau tokanga mawahe, ki he ono puke unanga whakafunua, pa mo whakatolonga o tau unanga whakafunua mo tau historia i e whanuan. Ko whakafua he potunga e ako, ai le son tonga, ke ako i a ngai silapa ngai ako pureanga, pia pehe foki ki he ngai korisi. Pia koe manake apu ngai tak mapatate na whai ngai ngawe ke toi patolo aki hono ako i e whai o whakafonua ke tau tupu me pehe foki ki ngai unanga whafonua pia mo historia me tuku whakaholo pia koutui i e kahau wawe mai e toi whafoke ne senta whakafonua tonga ke ne whakahoko ngai ngawe koe ni ke whakatolonga pia mo puke ai unanga whafonua tonga watu eno no taitaile lei ki mautolu ai kautahi whanau, o mo mea mai a whini koe pou ki o mo whanau. Ka pehe fo ki ngau tolu, o ngau kau mai ki ngai whi au floor show, pea mo e taolunga e pōni. Atu hene whakatap mawahe ki he kau judges, ko kau whamau, pouanga, kau maane a mai lomu, te umohenga, ka mo Alfred Fonua, mau taitaile rei ki mo tolu, ki he pōni, ki he whakatongia mamafa, o whiwhaki o mo uma. Pe foke taitale rei ki motolu me itahi mo mea mai pe ki eua hapai pa mo papa. Pe foke ki nau tolu o ku nau lawa mai me ngai whanua i muri. Pe ki nau tolu o nau mea mai e ngalu ea me i tua pureanga pe mo tongani foke. Katawang pe ke tau mau haka tonga fia i he pōni, tua whatu. Tara kita pule le o e potunga e tak mamata sione moala mafi. Mo kata kita pas-pasi mai, kama tahu ke helala wano ta fitu me tau pas-pas ko e poni. Tara le to ta tobe. Fevie mamata ka modolo mo fonga mari me ta vai ko tobe. Matu ya ewa masani he kosi. Tawai ta doge masani moni e poni. O tara le kana to ia ku me mai. Programa te tau tultul be tau taimi ko whatongia ke huanga whakatau ke i modolu he programa ko whakahoko he poni ko e kau whamau pe ke ukau au i ai te ui te hingo e kau whamau ko i he poni pa ko kore atu ke ui te hingo e whamau pa ke mea ki olunga kai paspasi mai ki nau tolu Alfareti Fonua ko e punake o visa maa olunga e pot ngau e ko sea i a komiti mo paspasi mai Alfareti Fonua koe motonga patapure a tuita me tonga lereka koe whai ako maalunga i e pe ako maalunga nge ai ako tonga ai e pe ako a tonga ni pot ngai ka tonga ni mo paspasi mai a powanga i ngai whi au hi koe tau kawa i he poni mo tau mamata mo tau whakau kau pe ko haite ni kuna ko te kotahai ni nai mistonga he tahiwa hiwa noa. Mista Olunga he tahiwa hiwa noa. Pe Miss South Pacific Talent Quest.
e tahi wahiwa noa kono tane ni tiko e tau runga tahi ka whamau he poni neo mai lomu te mohenga o koe mo e kau atita o fōu ka motoro e kau atita he whahoka te programa koe ni o koe kai koe pānga pe whamau i o whamau i mai maka koe ni e kau whamau koe ko atita ni eua koe ofisa tak mamata pule ia me bot ngau e koe ia ai tak mamata unga te palu kate unga te mea ki kolonge nau mea mai ka koe malo apito mo pasi mai ke lolahi malo mari e bebe atonga masani ia wafe tafido koe atita taha koe ofisa tak mamata mo ia me bot ngau e tak mamata mo tatalele mai Teisa Tupo Holo be moa ai mea ek walang langi mo e tanda iki minista e pot ngawe ko hinga be matanga e kuanga whahe ngoa tu mo talat ke mo mea mai ka nau tolu ka keke ho whamau mo nau tolu koe ke kawai mo to e koe ni malo be kutau whitau laki whamalo e be whoki ki e stream live ko ia o e poni ki a Paula Latu be foke walfitu poni mai fema ka e maha foki ai komson fo mafola le tonga le tonga olo aki ta vai mahe i tonga ni na tolu ka ki na ula mai be foki ki muri na ngai le do fenga aki ka ma ngai television e mo ngalo be tadale mo tolu ki muri pe ang mai na mo ye holo kun salote e ko poni koe programa koe ia e poni te tau kamata ke tau longa junior, tau longa pre-teen, tau longa teen. Pe e ai e ki fo i whakari ari makehe ai. Pa tau hoka tu lewa ke ngai group floor show, koe hoko i koe tau programa koe ia ki e poni. Tuloa tu pehe ko mau e tahine tau longa i o longa. Koe ngai whe au hi pehe ni ko kore whakamore atu koe motoa whai o ngongo en ba kou pāhia he lau ngā koe ne tonu ke pehe, ba tonu ke pehe. Ka whanga tuku atu ka motolo e ngai tutu uni koe ia o kwhai aki koe ngā ue ka whakamau. Ai koe whakamau koe ni ki he tau lunga, Miss Tau Lunga Junior, tau motoa i he waha a tau nima ke tau walu. Ko pau koe tonga, pe konga tonga. Foi tau lunga pe e taha pe o toi loloange mini te wha no whakatoa. Ikai ke ngofua ha whakapare tuanga whaing mari ke kau whamau koe whakamatanga koe ki he teunga moi toko taha tau olunga oua to lahi hake fo irea e te au whakamatanga pūre pe kai tene wisia e kau whanongo ko pau ke o mai whakataha e resista moi te tau e toi tau e hao whangatuk pe ai tutu uni e kau whamau koe uhinga i e nau hanga whawhiloa kati ki nau tolu koe ngai uhinga koe ni kuna hanga o whamau ia ki nau tolu ai Mr. Olunga Junior koe poto i whaiwa ngai te vito i haka whakatonga tuha e wholahaka bea moe taanga moe matamata lelei ai taulalo moe matamata lelei ai sino koe hoko koe ke wawini hoik mai kainga koe tau olunga whika uluaki mo paspasi mai a makareta ke aloha e walata i sene e te aki. Ta moho weki o kumea kai ata moa ke ulablawe atu ke kake i o ki i fine motu a koini. Ka ki fine motu atu a ko makareta ke aloha e walata i sene e te aki. Koe kulere mai me mapa waea. Funga moho e wha. Ko hoku kake i. Koe ngatu uri ne ko ka ia me api ko tala noa pe mo ea o e halatoa o umukisia. O whakasani uri ke uha a sinisini ai i aho katoanga ni. Pe tonge lo se he kie o e api ko uta ki homa. O tamani whakalamea a ke pulu. Ko hono sisi, koe pulu he matawhanga koe oiriku he taiala o e funga mohu e whaa. O tui whakalouhi i mo whisipe ia ke unoloto whakalangai. Ko hoku kahoa koe alamea kawha
Me pito aki ai ki o hala holo pepe. Ko ku tek teki ko e mo fisi itu ani wena i ni wakai o e api ko tari ki hapai. Ko gloro takai ko e erito e lolo o e ni wasiasi o e api teria na kapasia e afili. Pas mai kahine e golongo e kakai. Fasa olunga la tu ke fu ke tamea ko kalapu mai le kola me mapawaya. Fika ula ke fe ahui magreta ke aloha e volata sene e te aki. Hange goyat Mari taulunga. Fufu fe auhi i Mr. Taulunga Junior. Magreta ke aloha e valata sene e te aki. Te anga pas kia e mune kau tamea. Pamalo atu. Mo pas-pasi mai tahi ne fe auhi fika wa. Ofa alunga maanioni lotu kata. Kai hoka te whakamalo mua ki ak nau tau koe nau tokoni i ai poni. Tonga Airports Limited. Toyota Tushore Tonga Limited. National Reserve Bank of Tonga. Waste Authority Limited. Home Gas. Tonga Water Limited. OE Limited. Rico Tonga. Digicel. Moki Motoro hono kotoa. Fe auhi whika wa e poni, ofa alunga maoni oni lotu kata, mo dai paspasi mai e tahi ne taurunga.
malo apito. Koe ta uono ni o ofa. Pakua koe ako te umamaloa i no alofa. Kau whatulo watu. Tulou. Peko kore ke hufanga tu e talaka kato o lotu upe moe whonua. Kai atamua ke uwhewhia he uke heilala tonga masangi o e wafe tafitu. Koe ke whini matua kita ko ofa alunga maani oni lotu kata. Ko ta uono beni, ko loto ngako ako te umamaloa inu alofa. Ko ku kake i. Koe tori mai ia me ku ki api whakautua anga. Pe koe fuakau pe ia e taha. Ne toe koe ia e hiri e whakaiwaha e tahiwa whaono. He funga mai lahi. Ko kuna o koe mai le lo momo e funga o ne tare. Moe pua e tori no fo. Ko ku pule o to ne uku fia me taulanga ko pulotu. Pe lanu he vai ko matahiwa. Ko ku vesa ko e awau kakala ia mi he fine talo waka moe api ko matakitonga. Ko fasta olunga ko fatu taanga ko mai moa dai ne kuini o feina ko kunsalo te o ku iloa be ko hiwa fa avaya. Mo ba fasi mai figa ua ofa alunga ma oni helot kata. Ia ko e whikaua fokieni o e Taualonga Junior ko ofa alunga ma oni he lotu kata. Ngai ko ia nai toki whamalala tu e MC George Lovaka ai pui tu a ko ia o e o ofa alunga ma oni he lotu he kata ka te foki ki hono kake i bea ono teuma. Ngai tu uni ko ia o ko pahoka ke no whamau i koia o e ngā hei tau olunga to e whakaongoa tu ai a ko e poto i whaiwa ngā hei te whito i haka whakatonga tuha e whola haka pia mo e taanga pe ke matamata lelei tau lalo pe mo matamata lelei i koia ai sino ai a ko e taulunga whikaua eni i he tau olunga junior ofa alunga ma oni he lotu kata tau uono whawe walanglangi ko ia o e whiawhini ko e Eik Minister ki he ako pia mo e ako ngawe Honorable Pensimani Ebenisa Fifita mea heni pia mo e Eik Minister ko ia e potunga takmawata pia mo whalawe wewa Honorable Saimisi Lafu Sika tokolahi mai e taimini ai kaumamata pia ki ai matana ki e holo o e Queensalote Memorial Hall holo mamanatu ko ia o Queensalote kamata ko ni ai katoanga hei lala wano atafitu tonga masangi fase pesi la tuku ki manono e whakumaringi wa apolo nenga ngatu ala i e loto kai kumula ki o whai e moto ka whainga ta ape whainga fua ma apai tuku o kai mua e futuko una te ekea e kalma peka tau tawale te ike kala e koa ue koe tangata ko manu siu o lewa ko si e kume akai koe wha o inu au moka ila o e ngari e fisi o e nawa lelea e o koa whatu si a koka foa alo i talau kani ae toa tumu a ki tau e koe whio whaaki a kakau whasi pesi la tuku i manono e whangumaringi i wā
ka ape whai mafua a apai tuku o kainua lea o kua whātu sia koka foa alo i talau tangi ai toa tu o aki tau e koe whe o whaaki a kakau whasi pēsila tuku ki manono e whangumaringi iwa a kolo ne ngangatu o alaha i a loto kai tuku laki o whai e moto ka whainga ka ape whainga fua a apai tuku o kainua Se au noa o whaalunga maoni o ni he lotu kata. Whamalo atu. Ta hoka ke he tōtaha o ku whika tolu. Teu mai a Eleanor Leora tau fui ko Tania Koka o ku hoko. Ko Tania Koka mi mauwhanga mo la paha kono tau aloeni kone mātua ko Eka Koka pia mo Tuilolo Koka. Ako he ex-community school o Atenisi. Koe kakala koe hoku teunga. O kutui he ngatu uri me ngau e hiapo e kwhae tangata ko pauri talia uri me mo api uta koe e lapaha na e muspe ni o whakapaha pia opo e ku family. Koe oto ulo aki koe helo pilo rewu. O tuua tolu moe wha koe whakatusia o kutui fia me nuswhai fio moe whakamata moana koe awao kakala e ku whangawhae. Koku noo o ku whaka ingo aki a ngā hi kakala hingoa o e paki moe toi. Koku kawa koe hei lala nai tori me patapata o lapaha moe maire me api ko aho whakasiu me mawhanga. Koku pure o tongo huku fia me whanga ko tapu kalanga. Koku tekteki koe kakala tapu o whanua motu koe wha o ne lua mo mau api o ne lua moe hei lala ho mau api uta ko puna. Koku vesa moe kotonga hoku te ngā na e tui he whanga whae me he api ko wheloa ki misi me la paha. Koku langtau o lunga koe mai moa kunsalote koe hala ko papa. Mo taltare mai mua Tania Koka. Whikatolu ini o e Tauolunga Junior aia ko Tania Koka. Whamalo ia pe whoki a Egg Minister pia mo e potunga o e takmamata pe mo e whalau e wa Honorable se Misika pe ki he lelei finance na wa ko e tongani pia mo nusila na wanga lelei whapaanga ko ia mo na tongon whapaanga malawa ke whamafola to ka tonga masani o wano tawhitu ki tau inasia i tongani pia pe he whoki a te kumotolu mo mea mai pia me ngai tapa ke
ahui fika tolu tania koka me mawhanga mo la paha. Te mai ai hoko, ai koe hoko mai koe i heni, ko sela lo tima tu pulo tuafu kata ki lo kanoa ere noa, taulunga ere noa koe. Pamaula tu matanga, mo kata ki pas-pasi mai ere noa leora taufui. Te utulo umai muni malu kapa e taua, uisa, ai fuifui lupe e toa ko hangai toke lau umai toltol mafua, i e futu au huni o whatapuna. Kai ata ke whina motua tu ani ke uhufanga e wiringia e fuka, koe whatai peia hoku loto i tonga, kai ata ke whakalawalawe atu ke hoku teunga tau olunga. Ko ere noa leora tau fui au, ko wako e lau toi pureanga anoku alofa. Ko tek ki koe ala mea, na e tui o teke ake mau i atalanga ai langi he api ko tofoa, i he tua o koloa. Ko hoku kahoa, ko e pito i ngā lau hei lala, na e tu ia he kukui, me he api ko mala e tori, ko e awhio anga o e tui tonga me i haa fluhao. Ko te unga tau olunga, ko e ngatu uri na ngauhia, me otu whangawalu, mo e api ko tari malama i he ana o higureo. Ne mau me ai, ai fo ilea, ko e mai ola. Nē anga e kou whangawhae o laloni pena o tui whamatamoana o ku te unga aki ai whalahola me funga pausini me kolo whahina whako fie me a vai kore rea pia ki he lolo ahalai walu me whatawhata mawhana ko ku wesa ni maa moe wae ko e maire lo momo ia me he api ko pulotu ae na e tui e tahine ko fuilo oa o ne turi hopo aki i he mai ko tofoa pe toa e fo irea a maui atalanga ko haa furuhao ko koloa pe ia ka kotoki ngau e aki ki wawa kotoa ko whasta olunga ko e mai moa ia ai la ko unga whanua ko tsalo te tupo tolu ko e leiola moni betala o ki fufa ko fie mea hei kai teu te lau na whai pe to ki tua peo to atu. Tuku peke o atu ha aku salute wisa mo aku tatau ke whato i tapu. Seuke, lewa malanga kau tatau atu. Paspasi mai Eleanor Leora Tafui. He funga Stacy i he taimini ko Eleanor Leora Taufuki ai a ko e talunga whikwhai ni i he tauolunga junior. E mono langi tauolunga ko e leioa. Tofake mamahi, iu kumi ai kala, ki e mai kauaki. Tau whape lawe ai ka manaki I ke mau ngano whai e te huiaki Si anta si ale e kosi e kupele e mukai a moinu do e kua whamamae Maini aku tak emite eleyo lama no kukeite uike mama ave ngaluea kai ke lava ke akisiale I
siale e così e cupere buca ia moe moto e kuofa mae adamaini akuota e meite e leio la mano kukeife tala e manusiu Wake ke pongi pongi Oku toi ke kakala Misi teli e feori Akapa e te hori Vai fia si atori Felu teni e mausa Ilo e o famoli Ionto sei siare e così recupere Buca io e mondo e cuofa mae Atamae mi Iacuota e meite E leio la mano cueife Elenoa Leora Taufui. Bota pasi mai. Koko maheni a sela lotima tu blotuafu teu mai a kaili le fai honotua. Ko fika nima ko sela lotima tu blotuafu. O kui hene ki kau mahe boni mo ne kau tāmea. Kata ke matanga mo pasasi mai koe fofo angani. Kamu tatari mai a sela lotima tupulo tuafu. Kono tawalu eni. Mikrofo o motone gmare. Kono te unga tawalunga. Sela lotima tupulo tuafu. Kono te unga taolunga koe te unga fetaki. Kono tekteki fetaki. Koe kahoa fetaki. Kono sisi fetaki. Kono vesa fetaki hano ni maa mono vai. Kono wala fedaki. Koe te unga koe ni na ngaho i kotoa ia me hia po. Mo paspasi mai sela loti matui pulotu wafu. Mo e fofoa. Oh
vai ko tu mone ata ko ngato au mata Masa kia fua me tala pētala kia fua fuvana Me ngā mai he tau au katala Te whakahane le pētau ala Koe whai mani ko munga hoa tanu mei tua te ni tongo Ka mui roe tonga ni mātua te whai te lau e kumoa Topa e katala, e te kutula mi mata Sia mi kota munga tata, tau musu atu tata E kia tau mei hata, e whai hala kalata E tua ke muhofa, kia tua li kutonga E kalfa manonga moa, e patala e mulutona E teki teki oha sola e whai te kau ki honoa no foa whawhine whai kāna no whai wata tangi mama o mata ke te kāna noa mo whana matala ai au matala e mamo mata o si o noa Pere ako tuloa ki tau pēr mo whana Ki pupere pēr mo wari noa Ko tuka mo pēr mo wari noa Kone whanai ko pēr mo ata Ko kotu mo pēr mo whakaha Ki whanai ko tu kone ata Ko ngāko o whata Kama sa ki e kua Re taka pētara ki e kua o whata Peahui whikani mai a ke whamini sela lo tima tui pulotu afu. Mouto e paspasi mai whamalmone matanga. Whika whakaosi. Whika whakaosi koia ki e whiauhi ai Taulunga Junior. Kaili Leilani Naomi Tupou Ata Le Whai. Te reo mai e whiauhi hoko koe Taulunga ai preteen. Taulunga whaosi eni. I e whiauhi koe ai Klupu Junior. Nau tolu koe me tau nima ki e tau walu. Kei tatara lea beg modolo modo ki au mai koe ki holo whamanat Gonzalo te. Tonga Masani kawenga e katonga hilala wano tawhito Taulunga whaosi e junior kone kau tā mea ani Ko Kaili Leilani Naomi Le Whai Ko ne lava mai me Okalani, California me Amerika Kono te unga Ko te unga kakala o kutuia ki e tonga Ko e lalanga ne whanga kui me maka ko whire unga Kono tek te ki o kutuia kia e paongo na e tōria me he toa hola Kono ka hoa, koe pito i ngā lau, na e tōria me fuhei lala i e whunga afo e te au. Kono te unga koe ngahi kakalahi ngoa, o tu iai e whamata moana, pepe woki ki e whakawai ni aku. Fulngana kia ai helo pilo levu, pe koe te uia e ne whangawha e, me whunga afo e te au. Kono sisi, koe tolo talo pelu whakamate ia, pe kono whungani, koe helo pilo levu, koe tui whakalaulau no pe ia, a ene kui, me he ikare, me San Mateo i Amerika. Kono pure ato koe ukufi a me vai ko niu toua, pe kono rolo tā kai, na e whawholau mai ia, me ha moa. Mo paspasi mai me Okalani, California me Amerika. Leilani, ko Kaili Leilani Naomi Le Whai.
Whiahui whika ono i he taulunga junior. Mauto e paspasi mai Kylie Leilani Naomi tupo ata le whai. Mei Okalani, California. Talere tina tolu na ula mai me muri. Koe la mai a ula konga koe ta whiahui poni. Taulunga junior, hoko atu ki he taulunga preteen. Kai ki mo ke ata whakamaro ko ia ki a nau tolu nau tokoni ono sponsor ko ia he programa e poni. O ate ki whanongonongo whakamawe koe ni. Ko whataonga pe kuongo atu ki mui e ni. Ko tae ka hoa o ta mai ki o ta olunga, ta hine o ta olunga e whiauhi koe ni. Ko ne mate pe mama ne nai pe puri me mui. Kata ke kau security o whasio atu. Ko ka hoa hei lala whawa e pipitongi e ni. Ko mate pe mama ane nai. Mini tahani mai me ai. Ko to ore vai mui. Ai kofu prestiki. Ko kofu lausi o loto ai ka hoa koe ni. Mo kata ke o whia mau he tahini o whiauhi koe ni. I he preteen ai ka hoa koe ia. Ofa mai tau whia mua ke ai ki ngari ko tonga masani ne poni. Teu tau mai mua me he taulunga preteen. Ai ko Fisi piula et aki tene kamata. Kau tau fua malo he ni ke kau sponsor kau na hanga o mai ai tau programa ko he poni Palu Aviation Engineering. Home Gas Limited, Tonga Water Limited, OE Limited, Waste Authority, Ports Authority Tonga, Toyota Tucson Tonga Limited, TCC Tonga Communication Company, Rico Tonga, MBF Bank of Tonga, National Reserve Bank of Tonga, Fiji Airways, Tonga Airbus Limited, Moi TTCL. Ai preteen ko tau motua i waha ko ia o tau hiwa ke tau tahaua. Ko pau ko Tonga pe ko Tonga, tau lunga, tau be ngai tutun ko ne o atu ko ia ane nai. Tena hanga siwi ia ni i ngai me tau be ko ia ai ko e poto i whaiwa. Ngā hi te fito i haka whakatonga. Tuha e wholahaka bea mo e taanga. Matamata lelei ai tau lalo bea mo e matamata lelei ko ia o sino. Mau tatari mai mo a Fisi i piula e te aki. Tapu mo e whaafe whalanglangi o kumea. Ka whao atu mo a ke ulawe atu ke kifine mo tu atu ani. Ko au Fisi i piula e te aki. Ko kusele mai me maka hoko walu haafewa mo unga one haapai. Loto kai ano funga whawa ka kou whukotua i he funga mohu e whae mapua waya. Koku kake i ko si yo ko na ai whanga whae me mapua waya o awa o wheta aki mono kupesi ne sipi whaka ono pe ia ke uno sangone koku wala whaiwa ke whoto aki i ha aho katoanga. O no aki ai whalawala pulu mei he niu o ke mate fui ai tuari ku homa kai fungani he tākawha ai whangawhae me api ko toloa. Pea fungani a ke tofe ne ukufia me o tu kinikina laloni aki ai sisi kawha ko taumala ki haa whanga peheni. Koku kahoa koe pune ia ne lalanga o tui ki ai ki he ngatu uri pa ku tek ki ko tui whakala mea he pulu pe fungani ake tofe me api ko whakapare me funga whawa pe moku vesa pe atakai he lolo potea ne lote ia he pako oi whanga i umu te moi ai veni ko e hingano oi tuariku. Teki mai tahine kua lolongo katoanga. Whaista olunga puno ki hifo we tamea kalapu mai lokola. Mo paspasi mai Fisipula e te aki.
Kalo e tau whakua te ake mai Olonga ai ho te tai o sisi Aho pani lolo koe tawa ke koko Ki api fo te kua ka koto Tō tai mana koe whakalolo Kai ngā whao e ki kare mario Okua ata tamo ke whakaoko Amata kilo ai whekoko Koko kau na kape i e roto Asi o tanga whakoe lo sario E kukulau mea tari a sisi o tonga Ka harima whinua koe na moa Ko whanau tama e whae whika Ulu a ki tama e lolo a la pasita E si o moana i ka utaha Ko ke ni mila pea ki ki moa Pule anga fisi mut pule anga tonga Kau pau i peto tonu e ha atamata Iki te niti ai whananga Whakatau mu a koe whoki ki lama Arofi moe aho whakaofo ofa Moe whonga ia oe tai a konia Ie o tahanga e koe alunga Koe whaura koe hota lota lotonga Koe whia i toi koke whakawhawhanga Langa i he awha hoko koe pule anga Iki te niti ae whananga Whakatau mu a koe whoki ki longa Alofi moe aho whakaofo ofa Koe whaunga ia oe tai a konia Ie o tahanga e koe alunga Koe whaura koe hota lota lotonga Koe whia i noi koke whakawhawhanga Langa i e ofa hoko koe pure anga Whikaroaki i e Britain ko Fisipi ula e te aki. Mōta e paspasi mai mo e mai lo koura. Hoko mai a tap ki te ahikure o i halaka kala hausi. Teo mai hono tua. Ani lista ania lea e ngā lu hake ai. Tulou moha punake. Moha whaiva. Kai ata mau ku fine moto ani ke ulabla veatu ke ku kake i he poni. Ko te unga ta olunga ko te unga kakala ko e awao kakala e ku kui me ku whanga whae me he kakala o e hala umusi. Petu ie ka we fine me hala tuktonga. Io ai nusi palataha whaka otusia whaloto mua pe mo helo pilo levu pe tamani aki ai mai lo momo me api ko nahau ko toia e kukui pe tu ia ke ngatu uri io e hoku tekteki ki hoku wae ko kakala ko toa peia ko ku pule atona ku fia e ku fanga fa tangata me taulanga po telefusi Whatawata mawhana, lolo halai malu, pa kok lolo tākai, koe lolo tuituu, nai ngauhia e kukui, me taulanga nā whanua, whunga ohonua ewa. Ko kuhingoa ko tapu ki te ahikure o i halaka kala hausia, ko tauhi vai ni, me ohonua ewa. Whale mai, wawau, hala umsi me mawhanga, ko kwhasta olunga, Neu nofu bei he alo i talau. Whawhawhunga e atu,
ai Miss Pretty ta olunga wanoa Davido eua masani wanoa Davido mari eua pas mai Veahui whigaua I e taulunga Britain tapu ki tea higule o I halakakala hausia me funga funua me ewa Moda pas pasi mai whigaua ia hoko mai a anlistania le ngalu hake ai teu mai a area Marietta Kokshine tu I halangingie Whatonga me ko mao te kahoa koe ni moto oa ane nai o ku kau e tahi ni koe kono kahoa ku puria ka mau pas pasi mai ai whiahu koe o ku hoko Anlistania le ngalu hake ai tapu ke la hopo o e ono I kuonga tapu ke ho eiki Muhammad Ambule
Tap make ke whaawe whalangi. Tap ke kau whamau e poni. Beke ngahi to unga kotoa o whaatapua. Whaaturo watu. Kaya tā ke ulawe atu ki te unga ta olunga. O anlistania lea ai ngalu hake ai. Kono te unga no o tekteki mono vesa koe wheta aki kotoa. Na e mus me api ko seini woka o ngahui e ne whanga whae. Peta aki ai moe kupes whakatonga koe kalou. Pea whae aki ai manlua koe kupes iloa o e ngatu tahina. Pea whono aki ai fua ilopa moe siare mohe o e api ko kupolu koe ngā kau iloa ia i tongani. Kono pune o tō. Na e ukufia e ne whanga tangata me whanga ko ofaloto me mai ko toko mea. Kono whasi e tau olunga ki ai. Koe mai moa e laago unga whonua kunsalote. E ta e te kauhiwa kalapu leo to fuenga me to fuenga koe rea e fuiwa. Anlistania lea angalu hake ai. Fe ahui whika tolu ki he poni i he preteen Anlistania lea ai ngā hake ai. Mo te pas pasi mai mo ne kapta mea. Te tau hoko ki a area Mariata, Costigain tu i halangingie.
Teu deu mai hono tua Maria Mailangi. Hoko mai ai a Mahina Tangulu, le polo hausia mo Sustina Langi. Tata le let kemo tau le boni, bon fie boni. Fe ahui ko ia whanau i e Heilala Festival ko e tau mo e tau ni Tonga Masani wanoa Tāwhido. Ko e whika whaai ni e tau fe auhi ai Miss Pretty. Tuno me aho mono uhinga. Kai a koe whainga maari ke whaiha whalawelawe. Miss Kolomotua, USA! Area Mariata tui halangi ngio. Me api koe ko whare tūlo to. Sia ko me ongo me loto Kolomotua. Kau ni lata whanua i kare. Ai halawa Kapakoula, San Francisco, Silicon Valley, me loto San Jose i California. Ko te ki. Koe helo pilo lewu pe funanga aki ai kakala iloa. Koe pure oto. Koe kolone anu me visina ua niwa top tapu. Bagi motu sisi mo masani kokoto. Iloa helo tu me foi one me hapai. Koe kahoa. Koe kakala hingoa. Koe tuitu uhe lala. Fuama e pipitongi. He neongo ene eiki kautua. Ka koe aho eni. E oso pea tawa a pangai. Pe koe teke langini, he kai ke ngatai. Koe si itui be ku whakawhae, me whalawata, me funga krea maka. Ko ku kake i tau olunga. Koe ngatu uri, koe ko kaanga ngahi awhinima, ku nau whaolunga au he kariloa. Me he api ko tukinga pahu, mo tui tau, me loto Kolomotua. Koe tui kia ia ngai kakala hingoa, koe awa o kakala me mai sansari mo sopo tawa ahau. Si ema anga o si i mo kihi, ai ilo kita, mo manu mai. Oi sauke, waku hoe. Ko fine na kakala mo foto a fine maa, mo ngahi mai tala o tala o sia. Ka kua wafi hakebe, i kapa whakaua, ko ia haku wheunga. Koe koa mui mai o ku whai ai e ku whiewhe fine. Ko ku sisi ko sis kakala. Mesa ni mama e wae koe tui beia ku whankui me whonu moe moa. Koe whangu e puna ke iloa ko sofere kakala. Koe whasi e whai ai e tau lunga e poni. Haue o tumotu. Kau tā mea mo paspasi mai. Me moe whewhine kalapwane loa me la paha. Whakataha, pe mo Miss Kolomotua, USA. I he funga Stacey e daimini ko e te auhi whikawha i Area Mariata Koskikan.
Motor pas pasimai, fea hui figa fa. Area Mariata, tui halang ngingie. Demoy tame a. Kalapao ni luar mila paha. Pamalo ate kau mai koia. Ie programa o tonga masani. Uke hei lala o he tau wano tafido. Teu mai. Ale polo hausia. Maria. Kada kia tu ko Maria Asobesio Monica Mailangi. Koko ke hufanga fatabu kaya ta ke fa ko atu teu nga fili motuani. Kono teu nga ko afi ake kietonga. Na lalanga me matapa ko fatunga koa. Me fere atoa me wa lahi. O kutui whamanulua aki ai ngato uri mo e wheta aki na e pelu whamatei me he api ko olowehi me tonga le ka hapai o no o aki a sisi wheta aki kono tek teki mono wesa mo e kahoa na e whakalose ia o whakafolau mai me he wao nuku nuka me hunga i wa wau kono e pure o to kukufia me whanga ko paluki me hihifo i hapai mai whanga i tungua, taina mua paia. Pea amo lanu, i he mai ko whakaaunga. Funga mana mo ui i hate iho. Ta uhonga fulu e ni tahine, Glaciono, GPS atere, mo paspasi mai, a whea hui whika ni ma, Maria Monica Mailangi. I he whunga Stacey e taimini ko e wheahui whikani maa ia o Maria Asobesio Urau ko atau kareto Pea haru moe ahio hio Tako e whetu ua Kotu ko e rupe o e malo E ane atau kotu kororo
iwe me amai e hau hau kakala e whakaele e pesa wala ko mai mani ko kawa tamei mua te ki toa o kuilo e tonga ni prato te whai ki e lawi kuanga i o topa e kakala i kua ki wate e wata e Maria aso besio Monica Mailang. Mo dai pas pasimai e tahini ko ia. I veau e briti. Hoko mai heni ki ririu e polo kalamaka taki hoko mai heni ale polo hausia. Le polo hausia tulou mo hafanga. Kaya ta mo ke ula bla veatu ki e kakei o ki fine motuani le polo hausia me funga ngalu kilo. Funga anauku toa ko po walu hufanga lupe mai funga onetare ko ka ke iko ngatu uri ko ka ia me funga ngalu kilo tu ia ka kala fo outsia me toa ko po walu kono tek iko heilala na toria me funga ha toa kono siska kala ko fo outsia funga ni ake langa kari na tori be tu ia me he wha o whanga ko holo mono whatai melo. Kono ka hawa ko pito i ngalau, tu ia me haka anga o lotu. Kono vesa ni maa moe wae, ko i whakautu sia, ko i tu ia me hu whanga lupe. Kono pure oto, uku fia, me funga ana uku, pe whaka momoa ki he wafu ko whaka merino. Kono langi tau olunga, pe fatu ia pautere tui wano mo matakayongo manu me funga fere ave mo hala ta fenga lolo pe fasta ulunga ia ko otu matanga o funga ngalu kilo hiwa be ia e funga fa tangata me kalapu funga ngalu kilo mo pas pasi mai le polo hausia Te o whakatapu mai la fio mai hau Lula o koe nini o whanatapu Maka mai le mai langiku o te au Ua fuka puna la koe la whakatau Te o whakatapu mai la fio mai hau Lula o koe nini o whanatapu Maka mai le
ngalu kilo le polo hausia mo dapat pasimai matanga pamalo atu tau hoko atu ki tau lunga hono hoko ko fika ono ia fe ahui tai mafuri haka no liri ko ne polo kalama fika fitu ko mahina hino te shima ina fualu tangulu talo dong aler fokai ne polo kalama tau lunga preteen tau hiwa ke tau tahaua tulo mo gina tolo whawhakatapoa ko au mahina hino te shima ina fualu tangulu koe kulene mai mei te fisi wawau ha ato u ha pai folaha pe monukunuku no foi homa krikao ko kutau tahau ani ako malunga tonga high school ko te nga ko feta aki ko to tutu e ku koi tangata me kolo tau ko hure pe ta mo ngau e ku koi fe fine me ngai fa me lo do kai ano ko ka hoa ko heila la fa wa e pipitongi na tori me fu heila la ko tapu ngata ta me kolo tau ko hure pe ko ku pure oto na e ku fia me vai ko tapinga ko lolo ta kai ko lolo potea ne lote he gukui ko fasta olunga ko ta haia ngai mai moa ala ko nga fonwa ko heila la tangtangi i loto palasi mahina tangulu
ko tahine ko mahina hino te shima ina fualu tangolo. Mo te pas sima mo ne ka ta mea, ka mai ko ke fea ko ia o boni tonga masani. Hela festival wano ta fitu. Fea wi faka osi. Kita olonga protein ko sustina fevani aki langi. Fakatulo watu ko metala fatunga fonua. Pe ko fa apa ke fa lang lang ke katonga. Afak mo tala ka ufanga ai ke fa ya ta fala velave ke ka ke ta olonga fini moto ani. Ko au sustina fevani aki langi chunia me kolonga fatomu niutoua tukulalo houma vavau ko ka ho fulo ni. Kolonga ko he GPS kolonga. Ko te wa kakala ke fama ite mo fama mani aki ke tu mo ka toanga. Ko ku tek teki ko nusi heilala. Tori me lo to poha. Ko fala la noa ku fanga me tanga. Ko ku pure oto ukuf mai me funga laulea. Ko fala la noa ia ku fai tanga. Hala tangkina na malata. Vai tu lilo falongo ki kafa o do longa a to mo age ata be o mai hango fua ke vama ita ke langi ta olonga ata kolo to puanga ko langi ta olonga ko tafe tau ko fa uia a semisi frikitonga mo pas masih mai sustina femani aki langi junior.
Tau ki atu e pe pa mawava Wisa he na ati si e te tokanga Kolonga e ke tu o tala He wiki ai whakahiki kama Lalanga me mo unga e talite Whakakoloa ati e o tu pelenite Pe au whao si me he bruitin, sustina whemane aki langi. Mauto e paspasi mai. Lawai e kong hono e tau whao tau lunga koe ke poni, konga whao si koe tau lunga koe a aitin. Koe tutoni ke tau lunga aitin, koe tau motoa he waha koe e tau hiwa, ke tau taha ua. Whamare more. Koe taha tolu ke taha ono. Taha tolu ke taha ono, poto i whaiwa, ngai te kutoi haka whakatonga, tuha e whola haka pe mo taanga, mata lelei, tau la lomo, mata lelei ai sino. Ko ngai ka whamau. Ka tau hanga tai mini, ki he taulunga ko ia, o he taulunga tiin, tu turi pe tau pokalama, tada lea tiki motolu, mo mea me ngalu ea, whamalo a pe foki, ki he live stream ko lele tai mini me foke malfitu poini mai fe ma fa malo ke le to tonga ulo aki tau fetau la kai mo tonga to he poni e ka tonga hela lo no ta fitu tonga masani Nina Celesti Holana Kaufuksi tai ni tau lunga ia i tau lunga tin mo pas pasi mai Turo mai muka hei lala tumaki o ongo kaho o e kuonga koula. Kai atake whakai fuefu i ono patola ke mai moa. Koe nau e whaiwa tau lunga e whini tonga. Koe whatu fungani i e funga kariloa. Isa, ko hai au ke utoke e umata. O ko nau tolo e funga waka ngai kakala hingoa. Kai atange moa ke la fola loatu a haku funga. Ko ku teki, ko e kakala iloa, ko e helu o pilo revu. O ku whakatai peia ki he moui anga nofo, ko e tumuia o moui o e whewhinei tonga. Ko ku pure o to, ko e moui whaapa. Ko hoku kahoa, ko e heilala whawa e pipitongi, o ku ne whawhawunga i hanga whakatoki lalo, mo e manawa o wha. Ko hoku vesa, ko e whakautsia, Aku ni langaki ai ongo ai pigi hama kai vai manawa. Ko ku no loto ko sis kakala tu fio ai ngai kakala keke. Fo manat ma bege te au ai fai to tonu e ku tau hiwa. Ko ku lo ta kai ko lo mo nia o mo ui fe fo fani mo fe na saki. Wisa. Na ko te tala kulaku. Ka ko eri to eni ha ku te unga faiwa. Pero ku lau ka wanga ia ai nau e ka vei koula. Se o ke. Ko ngai au ia le fatu me api ko na ki fualo. Ko nasi anga o e hau ka houa mo mai ko puna. Ka fefe foi one. Funga mohu e fa. Funga nau ku api ko matoto i taulanga whakahawiringa. Mo o tu motu lalo. Peko ku fua maunga ne tawa dia me kolo fala hola. Afu ha mango, me me api ko ala helu pe mo to foa. Peko oua ke ho e tu a kolo wa aua. O ku tapa pe au ngai ongo ia ki tonga ko toa. Fasta olunga ko fui kula kau ta me a. Fo anga. Te ure pa me patapa ko na kau me patapa ki pulo tu. O whakangwatu, ia o whakau. Tua o whatu, Miss Art of Taulunga, USA, San Francisco, California, Nina Celeste Holana Kaufuksi.
Celesti Haolana Kaufusi. Misalo vuta olunga USA. Mau dan pas pasi mai matanga fa more. More kau tame ko ye kau mai e poni. Mari ta olunga fa no teu. Hoek makai ka tau programa ko ye ko ka tu e poni. Ko la mai ai fe au hui tau olunga. Te tau hoko rewa ki ngahi floor show. Kata ko teu mai e whakahoko koe ke floor show.